1, 2, 3. Mwancho mategerari bwakire gwicibwire byando nsia sogotoka nayo tuligereti ekiagera manana twanchiri gutukwaria ni asumuro buri bweri tukuria rero na boigo bona twatiga gotebia ali tukuligoria ringirie juma ntwabwate lesson itwale okorete rumuro buri twaganyete mono kima nikiririana mategerari arore bwakire bya mangana ali ntirio minto mategerari ndero tukuya bumbata igo bono igo tutagete gukwarigania sinchera ya bene kingima asumuro buri obweri tukuria rero ikiagara tuene kiringo monene keno twigurire na otwanchire ninde tukuyaretere ntuchikurigereria ngana kigusiye ito yagendereire nguna kwaye tiga turigere nga rero narorenga city kuriga nga chibilioni chimibere aba America chikorumaje ngumbu igo chikenya igo nga mangana yimbu yake ngima ndo chamantu baito na wabwate ekunu ngo wabwata moyo go konye lakini naende chibeshe chini mtorenga chiko enda samo chiko enda se serikali goseke na abantu baito tutumira gosene serikali umuntu mana ateba ali na roranga bantu amuri mumbu abachinga sana muri gutuma besa mwene bestinka muko nyumuntu gatwikire mu mwamo na gochanga kigima igontoli ringa nekene na bebe igo bono gusoma itamangana nde buna kwara beri dali yango mwaka na bintu bigo kolekana koiranga muntu inaro muchingo ntirio ju waro ndo cho muntu nara gurugunga Jeff Sani Jeff Sani ago de banga na tulge tie que na giri ase esimiana adana tumongerete no ma de esa kagito ona machani ngyo jago de ya te banga ay ya te nga bararia moraria mbuya ke maigo gitu na kororire na ndebi nga bono buyuri kabisa na bari minche na mbo basta bolia ke simbanero na ndo jana manyita mana se simbere tali kwaje la gocha lakini agatogonya sana si government yetu county lakini ajitu ya ligere mara kwa mono tumanyenga na ki county ye kire na buna kwa tara boge ni maite ngango taruri ji county chonsi kwa manyira mangana buna genderete turenga ngaki nshego tugira nsenere amangana yuntiri mtuna ratu watalera kaba mutagereri chinsura abatebye to tulingo yago yatetora tuli riri gotu ateba nga chinsa ibere igoro ito itachare ito igoto endare na kwere chingo biranje te gotu akisana na mutenga inchenjire ninde to butoli chingo bikweli ngo chibutoli tole gito yagorio topic ne ringa omogusini general semo yeito asegi siasa asegi dini magenda raito buno mogusi inera topic yeito yitukulia ya bono maroba ekiagere ke gusina gitomanyete ntwe songo ntwage chimono igo muno igo sabire twegole tugatokanyora ngangu sitore tatokanywa muno ito igore ke gusi matagara buno mtotiria tabiro buna mwesimiko gitoya boriri ndorete mangana igro yo magenderero no bokoreria soro gongru itoga rimache ngumbu linde bwebekerania sama boliao bwebekerania somo chango linde kara mangana yako butoli gut tuyate tuleamo no omo ngwana nare ko David Moragwa nero tebirenga gato gwate to byakegima matuga o Amon ondari Lydia ko chinsa mochia Minnesota uno wate vile guisa mochia Minnesota bono ero te virato guate to byekima David Andima na manyete sana tu aenda shune kalja kantu itekaraga ina agenda obisiari nkamuligi ongalika bake gitabu kijiti komanyara ono moska Andima koigure gitabu ndo alika elinde ngwato lakini rende mangana mbiyale oyo minto agoro kwanga Frederick David Mosa Straight igo ngumuruganga musisi moske Fred David gago tanga tuwate te bia Fred David na mangana matini ke mabono tu akara testing tu era na sembe bono tutabinga na kievi chekorokan
ngakio toroji na kio to mongero bora bumboro tora igo neriogi ngojarire buja ande ngoja tuli chinse ibiri amagendera no bokoreria soro gonguru weitu rwagusi abantu abange bakuwe bachanga ngwate kale mangana lero tukuya batebanga ira ngora yewa gwachi gwakuri kingi toli kwe bacha igo togocha buna manganare yewa igo chinsa ni bere igoro chiamara waba CDT Marekani ya kati yewa na abantu baitu bale chinsa mo chia New York